guys, welcome to YouTube channel Hana Satriana, dan di video kali ini aku akan membuat squishy collection part 2. Dan kali ini aku baru buat squishy yang baru, dan kalau kalian penasaran, let's get started. Yang pertama aku punya regular banana. Regular itu yang biasa. Next, aku punya mini banana. Aku ada bekas spidolnya gitu di sini juga. Ini spidol ya guys, yang ini sama yang ini. Spidol. Next, aku punya toast Korea. Karena Korea itu kayak gini ya guys toastnya. Next, aku punya Love V. Next, aku Big Banana King, Funky Island Banana King. Next, aku punya yang terakhir, aku punya strawberry. Dan coklatnya gitu di bawah. Dan di atas ada daunnya. Dan di sisi-sisi ini juga ya. So, thanks for watching for my video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye.